Evo, ovo je svak po jedan, ja? Gore mi ne može da slušati struju. Gore mi ne može da čujem nekoga. Opa, ovo je klanje. Nije, gube. A jesu možda za krov. Štrpa one. Mali su, da znati kuća. Mali su. Nije ti da i samo. Nije tila su. Ali, ono, stoji sa strane. Diže. Ajde, Jadran! Ajde, Jadran! Diži! E, kurac. Ostaje to. Češće su. Da. Češće u Hrvatskoj. Da. Bi. On je mogao samo svojim mjetom. Ovdje mi dobro stavili smo. Ja, brodi, bez toga. Sve brodi. Pa si gledate, pa si vidi, ja tu. Ova skroz, ono tu. Nema, diga se na. Vidi. Ćeš ti u 40 sata, znaš ti pliva? Ne znam. Da, valja u broj. Evo je to malo upravo. A? Tu si izgubite. Pojas. Vidimo je glava, mogu vjerovati. Ono, koliko triva, razumiješ? Koliko triva, razumiješ? Pazi. Nije duedoš. To je dosta što se misli. Prvi. A?
Misli da piješ kavu, misli na ženu. Molim. Molim. Duplo molim. Kaj je, pazi. Izgubim, kao ono, teren je bija očaj i sve, onda ko je ono rekao bija? Još je bija bomarski, čujete, i njemu je bija takav teren. Onda je rekao, ali oni su navikli igrati, ovaj Chelsea. Ajde, brate, 7 godina studirao sam, neće nikako ne dirao. Reci, to je onih 7 godina kad nisam znao za sebe. Sad kad znam za sebe, Single je. sad kad znam za sebe, sad kad mi triba samoće, nemoj. Potpuno te razumijem kako ti. Ja sam bio stari. Hoće li još jednom bratu se? Ne. Sad ono, odgovor, kaj stopa stari, znaš? Ona dobije novi auto za teren, mi ćemo stalno govori, a ime sad što se zvuka sad. Sad su prešli, opa! Pogledaj one. Štampe na bijelu. Pa rekla sam ti ja da ovo. Jebate su morali, ne? Ja što se dovoljio? Ne možeš virat sve sve. Barem bio i ja, eto, pa bi išao, a ništa, rekao mi, hoćeš to ponude, proći, znači steče, DVC, ono, rekao je, nadam se da ovi gure samo pokraj, da će to jaja vrati. Idemo malo tamo snimiti ovaj... Baš je. Omar, jesi ti bio pravo? A, pravi. Lagano, dugo, lagano, odbačaj i druga su. Mi smo, on je bio ovdje, Čekaj, ovo je ovaj drugi, ja nisam međutim, je li, kad će on? A ne znam. A, da, oni su išli više tamo. Jer on naš mali. Ovaj bijeli ga Jest, vidite, bolji ovaj bijeli. Dobro, ima već. Meni se čini da su bliži jako jedno drugo. Ne, to nisu te kruzeri, te burate, ovo je ono. Ali vidiš da sada mi nije more. Oni nemaju ništa specijalno, mislim, stazu specijalnu kad recimo ti kruzeri, pa to sam mislila. Znači oni imate kruzeri. Jel? Nije oni ovdje u Rijeku. Ne, oni su u Rijeku, tamo je Acija Marina. Nadate se kruzner. Čekaš trenera, kruzner. Ujutro u 5 sati treneri. A Luka nije vidio si ovaj brod, što danas vesla. Ja ga cijelo vreme sam Ajde, dobro ti je rekao. rekao. Bio novo službeno auto, da će oni mene zezati da šta. Mislim da ode na pripreme tamo, naću neki šator. Kada si ti lud, pa zašto? Ti će mu žena snimiti. Motorat će biti, ostat će minimalno Samo da se prostora. odmori malo ja od njega. Mjesec posljedarite da zauzme minimalno prostora, šator i motor. Ništa auto. Svi smo različiti. Kozmetik. I ne veam, da danas fresh. Evo moj brak. Evo ti sad. Ne već.
iz kafića. Samo se ispravi na ovih gumaka. Evo. Pa slušaj, oni tamo čekaju. Čekaj, stati. Ali oni su na pet. Je li opet Luka ima gamač? Pa sve su tri maležnje oko njega. A jedno. A čekaj, Sad smo trčali, svi su sad su, sad će tu trci biti, znači na kuma dvije. A dvije kuba. Idem tamo brzo. Oni što su za drmiče što Ona je vas pustila spavati, a? Večeras kupiti prvi slučaj. Što da radimo? Samo oprosti, to si sve ti kriva, jer ja ti 6 godina... Mi smo išli nazad, njih dvoje oprosti, da nismo vidjeli da veze i mi smo čekali, kada on je kuhao, nešto bilo, oni nisu veze. Neće, brate, to je sam i preksinu. Ajde. Evo, gledaj, trpa, vidi. Evo da će. Ajde, što si rekao Dino da je dobar visoki mal, ja? Onda meni reći, da ništa ne znam ništa i vučer Evo da sam ga mali. Ma čekaj, gdje je Stipe, gdje su sad podrška naše vuče. A ćemo mi nas sam glasati. Najbolje je bilo u Kaštinu, kada je došao četvrti. Ono došao prvi, a kaj nije, no i četvrti su došli. Rekla Dube, džabe što mali zna mesta, kad starci ne znaju gledati. A mi smo bili koso. Mi smo malo koso stajali. Sem toga zida i mi gledamo četvrti. Upri Paulo! Sebastian, drže! Upri! Drže, ajde! Drže, Paulo! Ajmo, drže! A dio? Upri se! On je dosta davno. Ovaj Ja mislim da su oni ovi ovdje. neću ja tebi. Kaži ti meni. A oni su rekli da ćeš biti 80 metara. Čekali do 100 metara ne znam. Ajde, Luka! Ajde, lep tu! Želim ti sjetio se, prvi kad se sjetio Vesna. Pa to je... Ajde, Lučano! A šta, mogu je Drže! A šta su činili? On je rekao... A ja viću! A znaš, čekaj! A što, znaš, nisu izgledali? Pa jesu, nema veze. A neću reći, ali se sjetio su počeli su činili. To nisu nekako. Kraj da nije. Prestani, kako kad mašaš, onda je njavanje. Onda će te doći. Kad obraćaš pažnju, neće ništa staviti. Ma papuša ima vodu. Prestani! Znači to tako auto započeti. Neće ti ništa ukoliko je ne dira.
Sanja. Uzeo u brata, šta ja znam. Ufa je mali... Nije, totalno. Profalili su, sve su profalili. Bili su deveti što nisu ni u snu očekivali. Ja smo se pitali kako deveti, onda kad on... Dođe u skif, vidiš kako deveti. On će to izvući, ali nije to. Nije to. Drugo, ali nije. Jop. Nešto je bara pravi. Što rukama što je... Nova Vesla, je? Tako recimo. Kad se ponavlja Ban Pelić? Ovo na stezanje, Pelić na stezanje. Čekaj da Nona Vesla. Dobro. Ovo ćemo čekati. Gusaraš jedan tu. Ne. Gusar jedan. Ako je to taj. Nije gusar jedan. Nije, ne vjerujem da je to. Slušaj, kako su došli iskosapljeni se... Došli. Jedan puta. Došli, pusti da priča. Ovo je... Ovo je braštav. Gusar je drugi. Vidim tamo onaj broj. Ja puno bolje. Ivana, nađemo Nonu. Gdje mu je Nonu? Eno više onaj broj. Trebali biti predni, oni to stalno uredno pobjedu. Tako da nema strah. Minecrafta protio i onaj čeka i on bi se jak se pretvorio u se. Drži, evo vidiš. Ako je onaj naš mali koordinat broj, ja neće vaji pljuvit na štrojke. Ja sam rekao prije, da nisam imao nisam ulogu. Ajmo Jadran! Proćemo ih! Zašto glava liva, glava desna. Proćemo ih! Ovo je čovječ je mrtva trka. Što je sniješ? Ja već smo da tu dobro dobro. To ćemo kako doma smetaju motori? Ne. Ovo što živi na grobnicu. Evo poludili, vidi. Ide pravac. Drži on broj. Ne može držati pravac i broj držati. Svako zapravo. Što me ne čuje. Vidite. U tu smjeru dolazi kad dolazi i pored kuge na zagrijavanje. Slušaš, na terasu smo uvijek volili, ako bi se zajedno, onda uvijek pored nje si mora negdje. Ajme što se smija neki dan, ova mala, što s nama vesela Ivana. I sad nas navrtili od Mercedes, kao ja na jedinici, Rina na dvici, sad ova Iva bila na... Ivana ili Iva? Ona na 3, i govore Rino. No dobro je ovako, govori. Na liči da ste ispred nego iza. A ono, brate, komade. Nije malo baš A, ne znam. Ne, bila je sista.
Prvi ti nisam vrlo. Nemoj, nije jedina. Brate, mili, ovako ti je bilo neki dan, ubit će osobu, nemoj, nije jedina. I onda je na kraju, ona ide spasiti, pa ide spasiti, stavi je na parapet brane od balkona i ide tresti stoljak, pazi, ide